iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaeng manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadagiti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadagiti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailinged itinagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilinged naklaangen itinagan a Sander. Taga La Unionak ket baruak paylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inom mo, Sander. Manon nga aldaw kasta ka, anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang ti amok apamuspusan. Tapno makalipat ak. Di mo kumamat papasan ti bagi, anak ko. Si kantumit laeng ti agbalin ang nakakaasi, no kastalat tander aramidem. Unay mo't ngaminan ti kastoy agasat ko. Lalabit asana da kayo kin ni Rowena ti para iti tunggal maysa. Iso nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya launay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Itid kumot amin kan ko na. Magatang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngamlino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae ah. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklon ti kastoy nga aramid na kanyak. Birukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tabalsak ida. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inom mo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong ka manan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho di anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengen itay makariingak ta nakarubot meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak unay ti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengen ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da.
Ang kastikit din tinaramid ni Rowena. Uwan nga rod Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta mauma amang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Mauma akpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukasjay ang mabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaeday di ababae no nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, adam nga rod pagsayaatan na, ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha? Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na laang ti anak ta, ken liniputan na pay. Pudno adi kan umin-inom iti arak, Sander. Ang di kan samutin mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka nanakaw. Saan akas tatisigod apam magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kin ni Rowena. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsanin alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan nyo matan. Sander. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pan tayo ti tao api manawan. Panipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuhanan diti balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat karamida. Ang sayang ba't dagijay anak ko. Kan may sa kwartang matlaang tinaigat gatang kadagijay. Uray pa'y nanang. Basta tong palan nyo latta ko man dagiting bagak. Sana bale. Masukatan tumot la dagita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo diti balay. Ipadawat nyo amin ng dagita. Iti kasta. Mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka diti madlaw mo ka ni Sandar. No kasta. Nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikidanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaikit din Kan kanayon ko makita na kaisem. Tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti iisiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena nga iso timang parparagsak iti anak talakay. Ay, dayta tijak masungbatan bakit? Ang nukastaman bilang ay nagsayatan nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumot laeng. Nubilang pudnuman ti atap ta. Nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Ay, sa bagay mo't kindi Ay, sapay ko mga ro, tapod nung addan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Ha? Dumanon ko na anak ko. O nanang,
Kaya't kung ngay kalay sa ni Gina, iso adumanon tayon. Ha? Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid, kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon, tagkalay sa kayaw. Wen nga road, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtaga-inap kan sa anak ko. Ninanang met, sa anak nga agtagtagainap laeng. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalay sa kamin ka ni Gina, iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Wala nang. Taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam mo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo anagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang, tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay na anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga sawa. Am-amum pa'y kumaanasaya at day ti ababae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalabas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan mo tanak ko? Apay, awan ka di iti siledyo. Amangan mo't no adday ti kusina, wano iti banyaw. Awan! Sinapol kon iti unag ti balay sakbay arimuarak. Awan na talaga. Ah, ay kat napanan ng arutan ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Apay kasta ti lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling bag nga yan dagiti kaus na. Ken awan pa yung tisling bag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya. Agraman ti suot ko idirabi asing-sing. Ken tay nginginaan arilok. Awanon. Anya. Ay, unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday, makikalay sa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiawanan ba'y na babae? Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos di anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Eh, naska na matiliw na dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Ay, unay mo lang arudan ti gasat ti anak taaya. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, Gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? jakman amukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanen. Ay, kat isumot ati makuna a weakness na bakit? Ha, kita ti anak mo. At daman ni dyan nga inom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manunga aldaw ti aramitin na. Bayan tapay laeng lakay. Ay, Sigurado ang nasakit tinakam na. Isu akas tamanan teacher na. Wena. Bareng may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina keng kwada. Bakit? Ano sam apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Ay sus Mariusep. Saan na may parbeng ter aramidan dyan akmaw. No namin anukon a binagpakaan lakay.
Ngam awansan at talaga ti denggan na. Ay, di ka maumamang bagbaga Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumatlaang ti anak ta. Makaamiris taw, inton naladawan ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Milyo? Anya nga ti amom, nung makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agduduma babae apakinanaigan na. Ha? Ay sus, iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Kan may isa. Amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Inton kwan da ito manin anak tati nakakaasay. Nagbabawin taw hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad mo akalakamak. Ta gusto ba yan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi anya tayo siya kasla dagsang sangit dito sa ano na nga tayo ano parpar mataklay ituloy ko kinintimag no ta makaawid ako insukat nakti sa bali. Nagturong ka akin, kumpari. Talaga nga dagsang sangit, Kasla umasasidag. Kasla di na malabsa ka waiting shed. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shed dito. Kasto nga oras, Siya na tinagan ko, Uncle. Imba tinak dito'y tinangampon kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, agdan anak da. Ang mga no kayat nakamponan, Uncle. Awan ngamin amo kapapanan. Agsingsing putak. Promise, basta lakit yata pag naida. Ako Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing putak. Promise. Ado dagiti amo ka trabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Na kayo muna nang. Ang payakasta tila ngayon. Kas kailan makaung ungit. Ay, naanak ko. Agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawit kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga gawid di rabi Nakitak ni Shania ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampunag kanon. Taimbati kanon tinangampun kan kuana. Isungin nyawit kon. Ha? Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka kunin ti trabaho. Da kayo pa ilati makaamo kani Shania. Kasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pa ila dito balay. Ado kanong miti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko. Tapno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan-anad ka. Sa paum ti agawid inton malam. Tagigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Uno umuna kay tulatan namang rabi Amangan numaladawak nga gawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shania Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-man ti ubing akas ken kwa na bakit.
Kaduan nga ubing itang, kaday talag silpon ti kukwenda. Di da pa'y kumaibaunan ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, huwag gayam. Kanya nga ti plano ni Sander ni Shanaya. Apay talaga nga ampunan na. Kastamot ti kunana lakay. Pagadalan nanto kano inton umay apa nagsisirek. Nasaya at no kasta. Awan ti dakes na no agnarin dito'y balay. Nagagat mait. Imbaglakad kadwata mo dito'y balay no kwa. Day talaang no dantoki di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak kat saan ama pasamak day talakay. Ngamin, sigun kadagiti istorya ni Shanaya. Inampun kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimat kano ti pampamay andakan kwa na. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak ammo lakay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Addan tumatan kin ni Shanaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi no tayan ko. Anda matulas ko na. Ada dito'y waiting shed. Kit. Ni Shanaya ti nakaturog iti abay ko. Ay, nalaos ti bartek ko Imbaglakid din. Takinabalak pa iti dimanon dito'y waiting shed. Shanaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartak, Uncle? Ako, apay nga da ka dito'y. Imay nilolo ka nor itay ijay balay. Imbaga na ti kadam dito'y waiting shed, Bartak. Saan ka mat ama bagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ulas mo. Didak kayat apalubusan da lolo kan lola. Ngam impilit ko ti may dito'y. Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging ganay turog kumatan iti abay mo. Shanaya. Saan ka na Bartak, Uncle? Uwan. Sanan. Nala, agawid tangarudan ay ijay balay. Ijay tanya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shanaya? Ay, amang ano nakaturogan. Naya? Nakaring ka pa Shanaya? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shanaya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos ditoy! Aywan, mabitla ang anak ko. Mga lakla ang iti banyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panang bantay na kan ka ijay waiting shed. Idi na barbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka mat asigod akasta Panagkunak kat blessing ni Shanaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolem. Kan saan mo kumamot a kanayunan. Si kamot laeng ti agbalin to ang nakakaasi. No kastalatan ti aramidem anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubing ni Shanaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apoday chay nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kan kuana. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid anakan ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ik kan iti ulas mo no kasya nabarbartag ka.
Itimplaan na ka iti kape. Pakanin na ka. Kaidaan na ka pa nga uray na sangsanger ka. Panagkunak at imbilang nakan kas amana. Iso nga ibilang mo ko mga ruden kas anak mo ni Shanaya. Una nang. Ikarik nga idya kong tagbartek. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurnungak para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa ema naglabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kastamat tin iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nang runa kat agadal to ni Shanaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kenkwana. Ay na, maragsakan ang makangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong mi kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat wala. Okay lang kanyak. Kayan pakaragsakak unay no kayat nang agbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang rona no kasding agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na, Shanaya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak? Awan. Saanan? Ikarik dahi anak ko. Sa anak ton nga agbarbartek. Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong ta iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, kunakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, ngagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing panak, agadalak analaing, itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaang ti dadik. Ket numan bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilyak, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumet, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan nabirukan mi. Nagpa-advise kami iti maysa nga abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pannaka-i-transfer ti apelyido ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakanak, ngamin itilikudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanen torong ti biag ko. Ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya ket maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda ket adda a talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat ditoy abiyag adu dagiti pannubok a mapasaran tayo. Ngem adda ket addalat ta ti aramatan ti Apo tapno maiparikna na ti
tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapu kadagiti nakirelasyonem ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shania. Alakastan pagayam Sander ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.